Tere! Mina olen Kristel ja täna ma kutsun sind maagilise reiki kursustele. Mis see reiki on? See ei ole midagi väga maagilist. See on elujõu õpetus. See on õpetus sellest, kuidas sa ise saad oma ellu rohkem elujõudu kutsuda, kuidas sa ise saad võtta vastutuse oma elu eest. Kuidas sa saad luua oma elu terviklikumaks ja oma ellu kutsuda just seda, mida sa soovid. Me räägime sellest, kuidas oma emotsioonidega toime tulla. Me räägime sellest, mis see energiasüsteem on, mis moodi need energiad liiguvad. Ja enne kõike oleme hästi praktilised. Ma luban, et sa saad ise omal nahal nii-öelda, oma kätega, omal kehal kogeda, kuidas energia liigub. Ja tõesti, sa tunnetad seda. Miks meil seda elujõu õpetust vaja on? Sest seda ei õpetata kuskil. See on midagi sellest, mida justkui peaks olema loomulik. Meile antakse sündides kaasa elujõud ja siis lase käia, kuluta. Aga kas juurde ka saab? Ja kui saab, siis kuidas saab juurde? Ja kui ma ei taha kulutada, kui ma vahel tunnen end väsinuna, kuidas siis? Nendele küsimustele saamegi vastused. Ja räägime klassikalisest Dr. Mikao Usui reikist. Ja räägime teistest energiatöödest, sest kõik on üks. See sama reiki, tantra, kundaliini, elujõud, energia, armastus, valgus, kõik on üks. Seda suunata on lihtne. Pead kasutama vaid oma tähelepanu ja keskendumist. Seda me õpimegi. Ja loomulikult ka Dr. Mikao Suilt siia kanaldatud pühitsused annan ma edasi. Ja lisaks saad sa siis sellise just kui sissejuhatuse kogu sellesse esoteerika ja energiamaailma. Mida ja kuidas sellega edasi minna, on sinu valik. Mina annan sulle tee otsa ja annan sulle just kui need võtmed. Üks on kindel. Sellel kursusel jõuad sa lähemale iseendane. Iseenda minale. Terviklikumale. Sellele paremale poolele sinus, mis sa võib-olla tahaksid alati olla. Ja oled ka. Sest sa oled täiuslik juba. Vahel on vaja seda meelde tuletada. Ja vahel on vaja lihtsalt elujõudu juurde, selleks, et seda kõike oma elus justkui aktiveerida. Kohtumiseni maagilise reiki kursustel.